Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja conibar, 7 tarík March 2020. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Carmin. Foila cúrut aijjar foila hissár hóboror surhí ókkol. 15 zon Rohingyare 2 bosór dóri ziyól maijjé Bormar Minla thaunot dóra háil de híntu. Gura fañs zon mara zai, sair zon manúic gáil óiye Fattorkilar fúñçat. Hóboror kúlasa. Mugguidai Minla thaunot dóra háil de 16 zon Rohingyar bútottún ezzon 6 bosóijja gura fuare bad di baade ar baki 15 zonore honó sabutor hagos fonná sára sófor goijjé buli hoi gelda háilla Marcor 6 taríkor din Minla thaunor adalotottú dukkór hamadde ziyólor sáñza loi 2 bosóror dóri ziyól maijjé. Mugguidai Minla thaunot dóra háiye de Rohingyar maiyafuain háñt zonadde morotfuain ancto zonore honó sabutor hagos fonná sára sófor gorá loi 1947 Union Bormar bútore táke de manúic beggúnottún decitta forisor kanunor dara 6.5 motafek ebbere usol tokkar sáñza ziyólor sáñza 2 bosóror dóri dibolla thaunor adalotottú hókum gorí félaiye. Endilla hókum goijjé de híyanor babote moddimar forgá di thaunor lawakar 2 nombor zimmadar U Aung Pyi Soe ye hoiyé, añárattú lage de decitta forisor kard yátoba hagos fonná nafaidde óile añárattún oinno kesor dhoilla sabut bicí nolage, yíanolla buli zoldi hókum gorá giyé de buli hoiyé. Ze manúic hínore ziyólor sáñza donor baade elakar bútore asé de táiya ziyólhánat foóñsai diyé. Ze manúic hín Minla thaunor máze Februarir 13 tarík adde 14 taríkot dóra háil, zintu 6 bosóijja gura maiyafuare Mugguí thaunot gura fuaindóre hefazot goré de górot ma ziyólottú niyoli aiyé foijjonto héçe rakíbo buli hoiyé. Héndilla sabutor hagos fonná sára sófor gorá loi aró Rengunor Legu thaunor máze yó gereftar óiye de 70 zonor uore Rohingyare gelda háilla Marcor 6 taríkor din dusára bar misilot tuille. Hítara beggúnor bútottu 10 bosóror nise asé de gura fua tin zon baade ar baki 67 zonore thaunor lawakar torfóttu moddima kúille, ze tarar notiza yó ziyólor sáñza loi dahá zaibo de híyan cók sára. Arkanor Fattorkila thaunor Pongtou farar máze gelda háilla binná 7 baze gorí goru soraito gil de Rohingyar gura fuain fañs zon Pongtou farar dháke foóñsite bum uggúa fúçi baade 11 bosóijja gura fua ezzon mara giyé de héndilla aró sair zon gura fuain gáil óiye. Ze hádesa ganor babote Pongtou farar chairman U Thun Laing e RFA re fakka gorí hoiyé. Gáil óiye de sair zon gura fuaindottún nehayot duk faiyé de dui zonore Miyongbuir hospitalot foóñsai diyé buli yó hoiyé. Februarir 29 taríkor din Fattorkilar Miyongbui fara adde Tuilen farar dháke Bormar military re Mog bagiye main bum fuçai hámla gorar máze larái teze ói aiccé de. Hé ottór máze tái giyé goi de main bum ókkol óit fare buli Fattorkilar MP U Thun Tasing e buzér. Hon hátiyar wala dhaiyar torfóttún tái giyé goi de main bum de híyan borabor gorí hoi nofaillé yó, yar bútore Pongtou farar dháke Bormar military ye egeza egeza aza goré de asé buli elakar maincé hoiyé. Aiyédde dusára hissár hóborot, European Union e coronavirus or uore emergency